as we set our hopes and dreams alight. And on International Peace Day, let us create a culture of peace. Belfast, let us unite on this our culture night. Massam se go sé chótáhachtach céanna na haíanna cóimsethe agus aber nuaimsethe nó beidir nach chu sí chun nuaimsethe I méle ach tá siad pasbeig nuaimsethe trí bheanna gailge agus tá sé táhachtach gomach solarthir sin cre ar fáil go fáistí sa go bhheicedís ghuiilinn sé chun normáil a chéine an gailge úsáid hes na cóheicsna seo is tá sé béle úsáid aber maidir le graffiti agus ní halínsráid agus gachéon 6 cóheics gur féidir an gailge úsáid agus sprí ó bhaint as an teanga úsáid cuma céad atá arsúlagad. Ceapan go sé iontach go bhhain na páistí cinál spliacha ag né áirithe go stad na cathraach an bhfuil siad na gcónaí trí bheán na gailge. Agus tíadach an trithid bag sin na háigead idir an gníomhaireacht óptaise agus gailscoileanna agus sin le Dan Garden. I'm a very big fan of the language. I feel it's something that we should be sharing.